Nir malä kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruac, banɛ jɛ liŋ. Ŋot kɛn kɔn rɛy ruacɛ danɛ ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ, dee yɛ lar ɣöö ɛn ɣöö ɛn channel lan lɛt thi̱n wän ni Nuer Online TV, ca jɛ naŋ kiɛ ca jɛ kual, hacker kiɛ nath in kɔn in kual kɛ nyiŋ nath. Bia lɛr bia kɛ liŋ kɛ jɛn channel mɛ, mi nhɔk jɛn ɣöö ji̱n der cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuer TV mɛ, der subscribe. Kɛ jɛn gua̱a̱th mi lɛr banɛ lat ca lat inɛnɛ ca mɛ ca kɛ kɛp rɛy wec kä Juba. Ca nɛy ti cuɔp kɛ 14 ca lat ɣöö ca kɛ yiɛn kɛnɛ kua̱r buɔ̱ŋni ti cuɔp kɛ ŋuan, ti ca lat ɣöö ca kɛ yiɛn kɛɛl kɛ nath ti cuɔp kɛ 14. Banɛ jɛ kulɛ liŋ a gɔaa ɛn ruacɛ dan in ca lat. Ɛŋu mi yian kɛ nath kɛ ɛŋu mi yian kɛ kua̱r buɔ̱ŋni, banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Go̱rɛ ɛn ɣöö ji̱n der jɛ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn, kiɛ der subscribe kä jɛn channel mɛ. Jɛn danɔ dee kɔn tok ruacdan kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ kä tukdɛn ɣöö ca lat ɛn ɣöö ca nɛy 14 kɛ kua̱r buɔ̱ŋni da̱ŋ ŋuan ca kɛ yiɛn gua̱a̱th mi ka̱p kɛ mec thi̱n rɛy wec kä Juba kä Gondokoro Payam kä Juba County. Ca lat ɛn ɣöö ci Unified Force cikɛ wä rɛy wec ɛn wi̱ni, gua̱a̱th dan wä kɛ mec wä kɛn kɛ kɛp thi̱n, tin hali, kɛ ɣöö ca go̱r ɛn ɣöö ba mec, ba kɛ pal tin ni kɔl a hali. Ɛn wanɔ, cu kɛ kua̱r kɛnɛ nɛy tin te rɛy wec ɛn wi̱ni cu kɛn kɛ kɛp. Ca lat ɣöö ci kɛn kɛ kɛp mɛn gaat tiani, ca ruac mɛ ca jɛ lat ji̱ wec ɛn wi̱ni. Ca lat ben ɣöö ci kɛn dee tɔ̱tɔ̱ni, cikɛ naath duäc, kä ci kɛn nɛy 14 ci kɛn kɛ naŋ kɛ kua̱r da̱ŋ ŋuan, kä ca lat ɣöö kua̱c kɛ gua̱a̱th dan ci kɛn kɛ naŋ thi̱n bä, ca ruac mɛ ca jɛ lat. Ca lat ɛn ɣöö ci dee ni bä cikɛ kuak ti ŋuan ci kɛn kɛ ka̱n kä hali, cu mɛn yio̱w bä ci kɛn kɛ naŋ, kä ca lat ben ɣöö ci kɛn dee, ci dee ni pa̱nykiɛn bä cikɛ det ci kɛn kɛ ka̱n kɛ buɔ̱m kä nath in kɔn te rɛy wec ɛn wi̱ni gua̱a̱th dan wä kɛn mec wä kɛn kɛ kɛp thi̱n. Ca nyɔk lat ben ɣöö kɛn dee ni pa̱nykiɛn bä, ci kɛn lat ɣöö kɛn kua̱r in kɔn ci kɛn kɛ yiɛn kua̱r da̱ŋ ŋuan kɛn nɛy 14, ci kɛn lat ɣöö ba kɛ luny kɛ ɣɔ̱k kiɛ kɛ det, ci kɛn ruac ɛmɔ ci kɛn lat ji̱ wec. Ca nyɔk lat ben ɣöö pa̱nykiɛn kɛn dee ni bä, ci kɛn lat ɛn ɣöö ram mi wëë tɛn ɣöö cɛ mec cɛ kɛ ŋun, ba kɛp kɛ ŋuɔ̱t, kiɛ ba kɛ duäc kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɛn ŋuan dee kɛn kɛ kulɛ ŋun kɛ jɛ. Ɛn ɛmɛ ca jɛ lat ben ɣöö kɛn nath in kɔn ila dee ni bä ca lat ɣöö ci kɛn kɛ naŋ mɛn gaat bäni, ci ji̱ wec cikɛ diɛl lo̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan naŋ kɛ gaat, kɛ kui̱ riɛk dan cɔr lat kɛ ɣöö go̱r kɛ mec tin kɔn te ten hali rɛy wec ɛn wi̱ni. A jɛn lɛ dan dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram ji̱ dit kä jɛn channel ɛmɛ dee ji̱ thiec ɛn ɣöö ji̱n nyuakɛ kɛ nath in kɔ̱kiɛn kiɛ cuŋni kɛɛl kɛ Nuer TV, kiɛ ruacni tin kɔn bin ka liŋ kä jɛn channel ɛmɛ. Ce̱tkɛ mɛn cä lan kɛ nhiam Nuer Online TV, ca jɛ naŋ, nath in kɔn la nyiŋ nath ɛ kual, kɛ channel mi tekɛ subscriber 4,416 ɛ te wi̱c. Lo dee kɛ wä 4,800 kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mɛn thi̱n ɛ jɛn ɣöö kua channel mɛ kua support kiɛ cuɔ̱ŋ ɛ kɛɛl kɛ jɛ, bi yɛn lɛr tin kɔn ba nööŋ kɛ thok nɛy tin naath bin kɛ cua liŋ thi̱n, bia tekɛ mal, bye bye.